Anär malä kɛ nhiam wëë kɛn a dhiali kɔn ci liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Jɔw ban liŋɛ banɛ ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ci cop rɛy dhuaar cɔal kɛ Nasir kɛ kui̱ governor duŋ Upper Nile ni Jacob Dollar. Ban mandan ci rɔɔdɛ laat gua̱a̱th ban jɛ liŋ kɛɛl. Mi nɛn kɔn ɛmɛ ɛ advance team ɛn ca jak rɛy dhuaar ɛmɔ, ban ruac mɛ ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ tuɔɔk jɛ ɛnɔnɔ. Guay, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyɛk mi liak ni ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, banɛ jɔm ban jɛ liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ report ɛmɛ ɛ report dan ca lat kɛ kui̱ Nasir, kuäär duŋ Malakal kiɛ Upper Nile ni Jacob Dollar ca lat ɣöö jɛn bɛ cop rɛy wec kä Nasir kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë. Can ɛmɛ can jɛ mi liŋ kɛɛl. Ɛ wa ca lat ɣöö nɛnɛ ca advance team ca jɛ jak, Jacob Dollar Rut, governor duŋ Upper Nile State, ɛ wa ci advance team cɛ cop kä Nasir County ci rim nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ca kɛ lurɛ nɛy ti ŋuan, of course, ci mi nɛn kɔn ɛmɔ, ci nɛy ti ŋuan cikɛ cop, ca kɛ welcome ɛ kɛn. Nɛy tin kɔn tin thiee kɛ wɛn ɛmɔ. Cikɛ nɛy diaal, of course, ŋäc kɔn cikɛ nɛy diaal tin kɔn tin wɛn ɛmɔ kiɛ tin nhɔakɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ. But ci naath cikɛ cop, cikɛ mi cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tëë nɛy ti mɔ ti dɔ̱ŋ ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ ɣöö cikɛ cop kɛn ɛn ji̱ kum. Diɛ nɛn bä jäl kɛn kɛ kuɔm ti dɛɛr. Kä ti ji̱ SPLA-IO, but ti ji̱ SPLA-IO ti thi̱n ɛn wɛn ɛmɔ. Ti dee yɛn kuɔmnikiɛn di yɛn kɛ nɛn bä kä jɛn thur nɔmɔni kɛ ti kɛl kɛɛl. Ti lat ɛn ɣöö kɛn bä kɛ ji̱ IO. So anyway, message ɛn thop kɔn jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, message dan ɛn lat kɔnɛ. Lat kɔn ɣöö ci Jacob Dollar, jɛn wëë dhɔr cɔal kɛ mɛ Nasir ɛnɔnɔ. But jɛn cɛ official kɛ cɛ kulɛ kɔn jak ci kɛn wä kä Nasir County. Wa kɛn bikɛ tekɛ 2 days and then but ɛmɛ bi kulɛ cop cɔal ɛ Jacob Dollar ni. Ɛn gua̱a̱th ci na wä thi̱n wa ca celebration ca lɛ ti mi nɛn yɛn ɛmɔ. But ci celebration ɛn diaal, of course, ɛ celebration ɛn in kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Jacob Dollar, nɛy ti kɔn tin wɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛ dan cuc gaat Nuɛr cuc kɛn kä refugee camp kɛ most people ka kä refugee camp ci kɛn tin wɛn ɛmɔ rɛy wec ɛmɔ mi ku kɔn lɛ nɛn ɔnɔ. Thil ram te gua̱a̱th ɛmɔni. Kɛnɛ diaal nɛn yɛn kɛ ti kɛ ni tin kɔn tin tɛn wi̱nɛ mi, kiɛ tin ti kɛl kɛ Jacob Dollar tin te kä Malakal kɛnɛ ti kɔn in ci wen wɛn ɛmɔ. So right now kä jɛ report ku kɔn liŋ, ɛn Jacob Dollar kɛnɛ ni tin kɔn ɛ jak gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn ɛ wa cɛ ni tin ŋuan cɛ kä jak ko bɛ cop. Dee kɔn kulɛ lar ɣöö nɛnɛ, mi ci Jacob cɛ kɛ cop dhɔr ɛmɔ mi cɔal kɛ mɔ Nasir mëë ca̱ŋ ɛ cɛ wee kä Ulaŋ, and then kɛ kɔr mëë cɛ jiɛn kä Ulaŋ ci kɔn bombardment canɛ cɛ nɛn. Gua̱a̱th ëëdan ëë, you know, bok kumɛ Kiir Mayardit bok na thi̱n kɛ rɛy nhiali. So guic yiëëdi, derɛ la mi gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee naath dee na dee kɛ näk, ram mi mɔ mi la raandiɛn kä bɛ kɛn cɛ jɛ condemn. Ce̱tkɛ mɛ naan tuɔɔk tɛm right now dee kɔn cu la dhɔrɔ cɔal kɛ mɛ i̱ Jɔŋley right now, tëëk rik ti ŋuan tuɔɔk thi̱n cɛ mɛn cia ŋa̱c, ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ bo̱k, kiɛ cɛ wee rɛy wecin wi̱nɛ mi. Governor Dollar bɛ wee rɛy dhuaar mɔ kä Nasir. Diɔ jɛ ci kɔn mi report ɛ ca lat pan. Wa bi ram ɛ jiɛɛn bɛ wee dhɔriɛn. Bɛ ji̱ dhuaariɛn bɛ kɛ convince kiɛ bɛ wä ruac kɛ kɛ. So nɔmɔni ɛ mi ti thi̱n mi ŋäc kɔn diaal ɛ mi ca order ya thop ɛ Kiir Mayardit. Kä go̱rkɛ jɛn ɛn ram mɔ mi la Nuäär bɛ dhil wee kä Upper Nile bɛ wä dhɔriɛn bɛ wä ruac kɛ ji̱ dhuaariɛn. Mi wee kɛn ci cup dhɔrun, then ca ji̱ bi, ci bi ŋot kuäärkä canɛ lar nɔnɔ. So jɛn mi ku kɔn nɛn tämɛ lät kɛn campaign, wä kɛn dhor tɔ̱tɔ̱ tëë mal wa nöŋ gua̱th mi mɔ wä kɛn kɛ mi näk kɛn na. So nɛy ti wakä mi na̱k kɛ nɛɛkiɛn, kä kɛn tɔ̱ lat kɛn wä tëë mal bɛ, mal bɛ ben i̱di, mal ɛ jɛn tekɛ Doctor Machar, mal cɛ tekɛ nɛy diaal a ti̱i̱t nɛn kɔn kɛ ti. Mal ɛ Doctor Machar. Ram mi mɔ mi lo̱k ɣöö dɔ̱ŋ dee na dee kɛn tekɛ mal kɛ kɛn nɛy ti ti̱i̱t nɛn kɔn kɛ ti̱ni. 'Cause dämanikiɛn kakä thi̱ji̱n. Ciɛ manikiɛn kakä refugee camp. Thil mi gɔaa mi lɛ rɔɔdɛ. Kä ruacdan ɣöö bi mal bɛ teti bi mal bɛ ben. Mal bɛ kulɛ ben kɛ wɛnɛndiɛn. Gua̱a̱th mi mɔ cia diɛɛr kɛ ciɛ manikun. Right now, mi ci nɛmɛ jiäkä kiɛ cɛ gɔaa. Of course, mal gɔaa ni ciaŋ, ɛn ɣöö dee na tekɛ mal. But mal ca ja la̱t kɛ gua̱a̱thdan ɛn ci manikun cuc kɛn. Mal ɣöö dee tekä Jubɛ bä kä ruaadɛ nɔmɔ dee la mal mi bec bec ɛlɔ̱ŋ ko̱th gɔaa kɔn diaal ba daan la lär ɛn ɣöö mal ɛŋu mi thilɛ jɛ kɛ jɛ. Mal thilɛ jɛ kɛ ɣöö ri̱w nɛɛn ti ŋuan kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ nɛy ti mɔ ci kɛn diɛɛr ci diɛɛr kɛn kɛ tëk Nuäärä. Duŋ mi diɛɛr kɛn kɛ tëk Nuäärä, by the way, ciɛ cɛ gɔaa, ciɛ ci mal cɛ te thi̱n. Ɛnɔ so nɛmɛ ɛmɛ naan tuɔɔk dhɔr cual kɛ mɛ Nasir bia ŋa̱c ɛn ɣöö Jacob Dollar wa ca cɛ team ni cɛ jɛ jak. Kä ɣöö bɛ mal i̱ bɛ jɛ wä nööŋ kä Nasir. Ɛ nyɔk diɛw jɛ ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ lat ɛn ɣöö i̱ bɛ nɛy diaal tin kɔn in ten wänɛ mi i̱ bɛ kɛ jakä wä kä Nasir kä jɛn cɛ lat bɛ muktäb rɛ kɛɛliw bä bɛ jɛ naŋ rɛy dhuaar mɔ mi cual kɛ i̱ Nasir ɔnɛ. Dee kɔn kulɛ lar ɣöö ɛn jɛn ta̱a̱ lät Jacob Dollar ɛmɛ, is it correct? Derɛ gɔaa. Mi la Malakal kiɛ Upper Nile tëëkɛ county ni ŋuan, tëëkɛ thi̱n tɛ̈t ɛmɛn i̱ cayni kɛn diaal ni diaal ti. Derɛ kulɛ jɔɔc ɛn ɣöö mi cɛ ben kä Nasir kɛ ɣöö cɛ lat ɣöö bɛ muktäb dɛ bɛ kap kä Nasir. Ɛŋu mi cɛ muktäb dɛ cɛ kap dhɔr cual kɛ mɛ i̱ Maiwut? Ɛŋu cɛ kap kä Loŋ Cukɔni? Ɛnɔ, ɛŋu cɛ kap kä dhɔr cual kɛ mɔ i̱ Wulaŋ? You know, bɛ kap ni jɛ rɛy wec kä Nasir. Kä county tin kɔ̱kiɛn ŋu cɛ naŋ thi̱n ɔnɔ. So right now, nɛmɛ jɛ report dan lɛ rɔɔdɛ. Bi kɔn dhil ŋa̱c ɛn ɣöö mi Jacob Dollar wëë dhɔr ɛmɔ mi cual kɛ Nasir cɛ wä lɔr a baŋ. Dhɔr cual kɛ mɛ i̱ Wulaŋ. Ɛn i̱ mëë caŋ a cɛ ben. Ca na buk kä dɔma. Even right now cɛ ŋot ɛ dɔma bä tëë kä threat. Kä thɛl mi ca lat. Ca na wä näk. Ɛ nyɔk, Nuääri bä go̱r kɛ nɔ bikɛ nyieny kä rɔ̱diɛn jɛn ta̱a̱ dan nɛn jɛn. Kɛ nɛy diaal ti nɛn kɔn ti gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ca rɛy rialikä ɛn ɣöö bi mal bɛ ben. I̱ lɛt kɛn kɛ kui̱ malkä. Ca gaatkiɛn näk. But mɛn cä guic kä Nuääri lo̱ŋ, what I realize, mi ka̱n kɔn näk ni gaatku kiɛ ka̱n kɔn näk ni ciɛ muɔr i̱ a guic ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi mɔ mi dee duɔ̱p dee jɛ lot. Kɛ ɣöö la guic ɛn ɣöö näk nɛɛn ɛ tɔ̱, you don't care, cikɛ ciɛ muɔɔr thilɛ yɛ riɛm, thilɛ yɛ lɛ riɛm. Let's say ɛn ɣöö bi na bikɛ ram dɔ̱diɛn, bikɛ na bikɛn kɛ lur ɛ pay kɛ näk pan kä jɛ tëë mal ɛ latkɛ. Nɛmɔ ɛ puc ɛlɔ̱ŋ mi kɔn guic kɔn kɔn Nuäär kɛ ɣöö banɛ thuɔ̱k, banɛ jɛ lat. Thuɔ̱k mi bi kɔn naŋ rɛy thukä. Bi kɔn a dhil go̱r banɛ jɛ lat. But mi kɔn wi̱i̱ a pɛl ci kɔn lat and then, which mean that thilɛ mi tuɔɔk kä kɔn. Right now, ɛ jɛn cia nɛnɔ, Jacob Dollar. Ɛ wëë rɛy wec ɛ cual kɛ mɔ Nasir. Question ɣöö ɛn White Army, how do they feel about that? Ɛŋu mi car kɛnɛ? Ala lɛr cie liaŋ kɛnɛ na, you know, lɛr cie liaŋ dan tuɔɔk lɛr cie ca nɛn ni Nuäärɛ. Kä nakä ni ŋa̱n, nakä ni Nuäärɛ. So kɔn Nuäärɛ go̱r kɔn, go̱r kɔn ban tekɛ cuɔp luaac ɛ la thuɔ̱k. Cuɔp luaacdan bɛ tekä ɣöö kɔn wä kɔni. Ɛ riɛm ciɛ manɛ kɔn ɛ jɛn bi la, mi naan bi la kuänɔ kä nɛy tin kɔn ti kɛl kɛ Kiir. Ci kɛn bi car ɔ ciɛ manɛ kiɛn ti kɛ nɛy ti mɔ dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ luäk. So the question is, kɛ nɛy diaal nɛn yɛn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. La̱tdiɛn ɛŋu? Okay. Dee lɛt ciɛ ci kɛn ti gua̱a̱th ëëdan ɛ nak Nuäär thi̱n kiɛ gua̱a̱th ɛ kɔn ɛ bok kɛ Nuäär thi̱n, 'cause jɛn la tuɔɔk mi kɛ yɛn ɛ ti mɔ ci tɛn gua̱a̱th mɔ, okay, di yɛn lar ɛ, no, we are not part of that. But it look like cirɛ mi kɛ part of everything. Kɛ ɣöö kɛn ciɛ manɛ kiɛn. People ni ɣöö ba kum mi dɛɛr ba la̱th gua̱a̱th mi na̱k kɛ nɛɛkun. That is so awful, eh? Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi jiääk. Ciɛ mi gɔaa. Kɔn diaal dee ni car kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɔn nhiam kɛ jɛ kɔn i̱ kɔn cual i̱ Nuääri. Kɛ ɣöö jɛn bi kɔn naŋ nhiam. Guayɛ, banɛ jɛ kä report dɔ̱diɛn.